Hello ripengrang, sakantikon rimchaksoa, anga ka·donga sakantian namtokenggen. Da·alo anga ia video na·simangna ge·sa application-ko ra·bataiaha. Ua application bilongen nama aro na·simangba install ka·e jakkalna gita man·gen. Ua application-ni link-ko na·simangna anga description box-o on·ate donmanaha. Ua link-ko sikdepbo unon altue na·a ua application-ko install ka·na gita man·gen. Ua application-ni ning·ao bang·a dingtang dingtang game-rangko na·a kal·na gita man·gen aro ua game-rangko kal·e na·a an·tangna pocket korosko aramse ra·rikna gita man·gen. Ua application-ni ning·ao maidake anga game-rangko kal·aha, na·simangba ia video-o nikna gita man·gen aro na·simang ua video-ko nie ua application-ko install ka·na gitaba man·gen. Ua application-ni bimingko Ramimos ine minga. Da·o na·simang video-ko nikangna man·gen, maidake anga ua application-ni ning·ao game-rangko kal·ahachim. Da·ode na·song ia video-niko nikna gita man·gen. Ia application-ko install ka·ani ja·mano iano bang·a dingtang dingtang game-rangko nikna gita man·a. Maidakgipa game-ko iano kal·gen ba se·e kal·na man·gen. Iano kal·na skang, skanggipa tangka deposit ka·na nanga. Tangka deposit ka·na ia pay-ko sikdepna nanggen, pay-ko sikdepani ja·mano iano 50-oni a·bachenge man·a. Iako basebo, baseani ja·manode add chips dake UPI ID-ni through na·a deposit ka·na man·gen. Rupee-ko sikdepa ong·oba iano 50-oni a·bachenge man·gen. Ianoba apsan dake basee add chips dakbo. Da·ode application-ni ning·ao dingtang dingtang game-rang bang·a. Na·songna ia application-ni ning·ao ge·sa game-ko Dragon versus Tiger-ko kal·e mesokatna. Open ka·jok, open ka·ani ja·mano iano table ge·bri nikgen, ianoni ge·sako anga basee kal·gen. Na·song name dake ianoni kal·ako niangbo, anga iano ge·sako basejok. Da·ode iano anga na·songna kal·e mesokatgen, name dake angni kal·ako nirikbone. Aro iano angni kal·e man·giminkoba anga na·songna withdraw ka·e mesokatgen, uakoba na·song nikangna man·gen. Skanggipa Dragon-o kal·ate nia, nina 6, 2. Na·song nikangna man·jok, skanggipa anga Dragon-o kal·ate nia, ian anga Dragon-o cheangna gita man·jok. Ian kal·na altua, na·songba kal·na gita changaigen, aro anga kal·e mesokatangkugen name dake nibo. Aro maidake kal·achim batanggimino uakoba nirike kal·na man·a, aro ja·rike kal·na gita man·gen. Da·o nibo anga uko niate nia, da·o aro anga na·songna kal·e mesokatna. Da·ode da·sirangona bate anga Dragon-o kal·ate nitaienga. Mairokom ong·gen niangskana, 3K. Da·ode anga loss ong·angska amo. Ia loss ong·gipakora maidake kal·a ong·ode man·gen niangskabojokne. Ia loss ong·gipako man·pilna gita da·ode anga na·songna kal·e mesokatgenok. Loss ong·gipani double anga kal·atna. Na·song niangbone. Loss ong·gipani bate kal·na nanggen. Ian dake kal·osa na·aba iano an·tangna pocket korosko ra·rikna altugen. Ia loss ong·gipani anga bate da·ode kal·atenga. Da·o niangskagenokmo. Mairokom ong·a, hai niangnamo. Nina, na·songba nikangna man·gen 7, 3. Iano na·song nikangna man·jok, anga da·ode da·si loss ong·gipaniko man·rikskajok. Aro changsatai anga kal·ate nina, na·song niangtaikubo, name dake nie ra·bo uni ja·manosa, na·aba ia application-ko install ka·e, iano dingtang dingtang game-rangko kal·na man·genne. Name dake ia video-ko nija ong·ode, na·a skatang kal·e ong·ode changjawa, uni gimin ia video-ko name dake nichengbo. Da·ode anga Dragon-o kal·ate nipilenga. Niangskana mairokom ong·a, mo, 10, 10. Iade 10, 10 ong·angjok, ian dake 10, 10 apsan number, je number-ba apsan ong·ode, tie ong·gen, ian dake tie ong·a ong·ode, na·a badita amount-ko kal·achim, ua amount-ko na·a return man·pilaia, mo, loss ong·ani dongja. Da·ode, anga kal·angskagenok, iano tie ong·a, tie ong·ani ja·mano anga badiao kal·anggen, nie dongangbone. Name dake na·song nibo, name dake nia ong·osa, name rongtale ma·sina man·gen. Da·ode anga Dragon-o kal·ate nijok nina, 5, 3. Iano na·song nikangna man·jok, da·ode anga cheangna gita man·taijok. Ian dake na·songba kal·na man·aigen. Iano anga na·songna da·ode kal·e mesokjok, aro angade salni hajirakode, pocket koroskode chu·ong nikaijok. Da·ode withdraw ka·genok, na·song nikangna gita man·gen. Withdraw ka·na withdraw-ko sikdepna nanga. Withdraw-ko sikdepani ja·mano iano chip to bank-o nang·ni bank account details-ko na·a gapatna man·gen. Chip to UPI-o nang·ni UPI details, chip to wallet-o nang·ni wallet address-ko gapatna man·gen. Da·ode iano anga chip to bank-ko base man·jok, amount-o gapatgen, 2343 mo. Iako anga withdraw ka·atna name dake nibo, withdraw ka·nade ia withdraw-ko sikdepna nanggen. Withdraw-ko sikdepatgenok, ianibo da·o successful application ong·angjok. Na·songba ian dake kal·na gita man·aigen mo. Na·songna iano game kal·eba mesokatjok aro withdraw ka·eba mesokataha. Na·song iano record-niko nikna gita man·enga. Ian angni bank account-ona nape skajok. Ia application-ni ning·ao dingtang dingtang game-rangko kal·na gitade, ia application-ko na install ka·bo. Install ka·na gita description-o link-ko on·atman·jok, ua link-ko sikdepbo, unon ia application-ko na altue install ka·na gita man·gen.